Семейге арена жылжымалы циркі гастрольдік сапармен келді. Ұшатын барсатты жаңа бағдарламаны қалықтар жылы қабылдады. Цирк құрамында гимнастшылар, каскадерлер мен экзотикалық жануарлар және жыртқыштар бар. Олар көрермендер назарына тәнті етерлік қойылымдар ұсынды. Жануарлардың ептілігі көпшілікті таңғалдырса, балаларға қуаныш сыйлаған клоун цирк бағдарламасының көркін кіргізді. У меня 35 голов животных. Есть собаки. Менің 35 жануарым бар, оның ішінде иттер, маймыл, тотықыз, түйеқыз, кенгуру мен жолбарыс. Маған жануарларының циркте өнер көрсеткені ұнайды. Оларда мен де өз жұмыстарымызды жақсы көреміз. Сондай-ақ цирк өнерпаздарының қатарында Донецк қаласынан келген Анна мен Ольга есімді гимнастшылар бар. Өзінің нағыз шеберлері көрермен назарына әуеде еркін қимылдап, гимнастиканың түрлі тәсілдерін көрсетті. Мың бұралы қимылдаған әртістер өнеріне көрермендердің де ықыласы бөлек болды. Нам понравился город Семей, здесь очень... Бізге Семей қаласы ұнады. Мұндағы тұрғындарды өте мейірімді, көмектесуге дайын тұрады, және қалада өте әдемі. Біз мұнда саябаққа, биологиялық орталыққа бардық. Циркке келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Екі бөлімге жоспарланған цирк бағдарламасының екінші кезеңі келушілерді таң қалдырғаны сөзсіз. Батылда талантты каскадерлердің мотошар қойылымы көрермендерді таңдай қақтырды. Замечательные у нас каскадеры из Германии. Мотошар бағдарламасында Германиядан келген каскадерлер өнер көрсетеді. Цирк бағдарламасы халықаралық бағдарлама. 2 сағат 20 минутқа созылады. 2 бөлімнен тұрады. Барлығын біздің цирк көрсетілімін тамашалауға шақырамын. Цирк көрермендері қатарында бірнеше мәрте келгендер де бар. Олар әр келген сайын цирк қойылымдарынан өзгеше әсер алатындықтарын айтуда. Циркқа баламмен екінші рет келіп отырмын. Біздің қалаға цирк келгеніне өте қуаныштымыз. Баланың бос уақытын өткізу үшін өте жақсы. Барлық нөмірлер өте қызықты. Циркке екі баламмен келген болатын, екі қызыммен. Цирк ұнап жатыр. Жақсы, көңілден шығатындай. Циркқа қалаға келген сайын келеміз. Біздің қалаға келген сайын. Цирк интересный, много... Цирк қызықты, көптеген қызықты нөмірлер бар. Әсіресе балаларыма жануарлардың қойылымдарына да керемет өнер көрсетеді. Естеріңізге сала кетейік, арена циркі қаламызда 25 қыркүйекке дейін өнер көрсетеді. Мекенжайы аквапарк жағалауында. Цирк ұжымы семейліктерді таңғаларлық қойылымдарынан қалыс қалмауға шақырады. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.